Mejuah-juah ras syalom man kerina Moria-Moria hebat, Moria-Moria si tangguh i bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas persiapan pelaksanaan PA Moria i bas minggu enda. Moria kekelengen kami kerina, uga beritandu senina Moriaku? Tentu mbelin pengarapenta, damai sejahtera yang berasal dari Tuhan menjadi kekuatan dan menjadi milik kita, karena hidup dalam anugerah Tuhan selalu diproses dan mendapatkan satu kekuatan si erbahanca kita tetap setia di dalam Tuhan, apalagi i bas ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Senina Moria kekelengen kami, i bas kita ngerenungken Kata Dibata enda, ula kita lupa mindo gegeh man Tuhan, gelah Kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta, ibukakenna pemikirenta, ipengasupna kita guna ndalankenca. E maka i bas pertoton ersada kita. La kami lupa ngataken bujur man bandu, Tuhan. Arah cara Tuhan kami tetap memperoleh kebaikan Tuhan. Alu keleng atendu kami tetap dilayakkan untuk tetap hidup dalam berjalan, menjalani kegeluhen si iberekenndu man kami. Ajar kami, Tuhan, gelah kesetiaan kami melalui iman dan pengharapan tetap menjadi milik orang yang percaya dan diberkati oleh Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Moria GBKP i bas minggu enda, erpalasken kitab 1 Samuel pasal 18 ayat 1 seh ku bas ayat 4. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Kenca enggo dung Saul ras Daud ngerana, jadi me maka ngena kal ate Jonatan man Daud, janah ikelengi Jonatan ia bagi ikelengina dirina jine. Jonatan anak Saul si dilaki. Mulai i bas wari e ialoken Saul si Daud, janah la iberena mulih ku rumahna. Ibahan Jonatan perpadanen alu ersumpah maka ia tetap erteman ras Daud, seh rasa lalap erkite-kiteken bage atena ngenana man bana. Itangtangina baju jubah si sangana ipakena, iberekenna man Daud radu ras baju perangna bage pe pedangna, panahna ras genditna. Enda me Kata Dibata si iogeken kami si menjadi bahan PA Moria GBKP i bas minggu enda. Salam sejahtera man banta kerina Moria. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan. I bas kita ibereken Tuhan kesempatan. Ini berharga bagi kita. Ini adalah tempat pertumbuhan iman dan pemahaman kita yang benar i bas kita ngikuti PA Morianta tentuna. E maka si menjadi tema i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, e me kap empehaga teman. Mejuah-juah man banta kerina Moria. Teman-teman si lit i bas sekelewetta, erbage-bage kal kerina kecibalna. Terkadang kita bertemu dengan teman serasa saudara. Dan teman itu adalah teman yang siap kapan saja berbagi suka dan duka menopang kehidupan kita. Lit ka deba teman e tupung sikap kita makana ia ndeh ras kita. Tupung lit bas kita maka nterem temanta. Tapi ketika kita susah, mungkin teman-teman e pe lawes-lawes sada bas kegeluhenta. Itu fakta tentang teman. E maka si peduaken, kita belajar menghargai. Menghargai e tentu si pertama lebe si peturah, menghargai diri kita. Pernahkah kita menghargai diri kita? Dengan menjaga kesehatan, pola makan, pola pikir, termasuk menghargai segala kelemahan dan kelebihan kita. E kerina adalah memanage diri kita untuk bisa kita menghargai diri kita dan kita juga bisa menghargai orang lain. I bas kita ngergaken kalak si deban, kai dasarna maka kalak iergaken? Salah sadana mungkin ada potensi-potensi yang baik, mungkin ada hal-hal yang mereka lakukan yang sangat mensupport kita dan orang lain, kita perlu menghargai. Mungkin banyak perbuatan-perbuatan didikan yang baik yang dia lakukan, sekecil apapun itu yang baik, perlu siergaken. Bagem kepeken secara umum, kita ibabai memasuki Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta enda. Kembali kita ke perikop kita. I bas kitab 1 Samuel pasal 18 ayat 1 seh ku bas ayat 4. I bas empat ayat enda, tentulah terjeng e dasarnya kita ngenca siorati makana gelah ula terlalu sempit firman Tuhan ini kita pakai dan maknai. Tapi kita melihat latar belakang daripada kitab 1 Samuel pasal 18 tentang keberhasilan Daud. Daud adalah orang yang dipilih Tuhan, yang diurapi, dan memiliki kemampuan yang diberkati dan dianugerahkan Tuhan. I bas peperangen, ibereken Dibata kengasupen man bana, menang ngelawan bangsa Pilistin tah pe menang ngelawan Goliat. Artina kemenangenna enda tentu membawa nama Daud itu semakin populer ras itandai kalak, termasuk Saul ras anakna Jonatan. I bas si e me, i bas ayat 1, kenca enda ilakoken Daud, tentu Saul ada keinginan bertemu dengan Daud, bage pe Jonatan anak Saul. Perjumpaan si ituriken i bas ayat 1 enda mpeturah simpati. Simpati enda si rehna i bas Saul nari nandangi Daud, erkite-kiteken Jonatan pe ikut untuk merasa simpati kepada Daud. I bas ia simpati antara Saul ras Jonatan ku Daud, janah kai si ilakokenna bukti simpatinya. Sebab dah rusur sikataken, "Ih, dia itu hebat yo, keren kal," ninta, dungai ngadi. Tapi ketika pertemuan ini terjadi, berarti membangun satu hubungan yang lebih baik lagi. Kai hubungan si ibangun e? E me kap adi sinen kai si ilakoken Saul i jenda, e me kap lanai berena Daud lawes. Bahkan jabatan dia akan berikan kepada Daud. Em rasa kagumna, rasa pengharganna nandangi Daud. Jonatan uga ka. Jonatan cidahkenna kekelengenna bagi ia engkelengi dirina jine. La kin kapndu enda si isuruh Dibata si lakoken kita man kalak si deban? Kita mengasihi orang lain sama seperti kita mengasihi diri kita. Itu pengajaren Yesus ilakoken Jonatan. I bas ia engkelengi Daud, e me kap Jonatan ndai, kai ka si lakokenna? Kita akan melihat perikop kita, e me kap i bas ayat 3. Ibahan Jonatan perpadanen alu ersumpah maka ia tetap erteman ras Daud seh rasa lalap, erkite-kiteken bage atena ngenana man bana. La ngadi terjeng je ngenca ayat 4. Itangtangina baju jubah si sangana ipakena, iberekenna man Daud radu ras baju perangna bage pe pedangna, panahna ras genditna. Dia berikan kuasa kepada Daud. Ise kin kapndu ngasup ngelakoken hal si bage rupana? Seorang putra mahkota i tengah-tengah keluarga Saul memberikan kekuasaan dari kai si ilakoken Jonatan ku Daud. Artina motivasi memberi e tidak hanya sekedar kagum, tapi dia menghargai Dibata milih Daud. Si peduaken, iergakenna kal kai si ilakoken Daud i bas erperang ngelawan bangsa Pilisti, ras kemenangen tetap lit i bas pihak Daud. I jenda jiwa nasionalis daripada Jonatan muncul untuk membela bangsana dari keikutsertaan Daud i bas erperang guna mempertahankan kemerdekaan nandangi bangsa e. Penghargaan e cukup kal iinget Jonatan ras iperlakukenna me Daud adalah orang yang layak dihargai dan dihormati. Bage ka pe Saul erpalasken perikopta enda, "Ula nari kam lawes," berarti ada keinginan untuk yang baik yang akan dia berikan secara berkelanjutan nandangi tanggung jawab Daud, termasuk i bas menjaga keutuhan, keamanan, kemenangen nandangi bangsa si ipimpin Saul i bas paksa enda. Kita hanya melihat perikopta ya, gelahna ula kari, "Yo, buktina engkai maka bunuh Saul atena Daud?" Kari bas beda perikop ka. Tapi perikop kita ini adalah mengangkat bagaimana arahan tema mpehaga teman. Jadi arah bahanta enda, senina Moria kekelengen kami. Bagaimana sikap kita menghargai orang lain, palasna i je labo keegoisenta bagi si ilakoken Jonatan. Jonatan menghargai cara Tuhan bekerja, Jonatan mengaplikasikan dengan menghargai Daud dan mengasihi Daud si enggo lit i lebe-lebena arah perjumpan si ibabai bapana Saul. Jadi kita pe enda, i bas perjumpanta ras kalak si deban, kai dalanna kita jumpa? Banyak hal. Tapi perjumpan e bermutu dan berkualitas yang membawa dampak ku bas kegeluhen si bermakna dan berarti bagi keleng ate Jonatan man Daud, bagi ia engkelengi dirina. Ini satu persinget si penting, Moria. Sebab genduari enda melala kal kalak berpura-pura mengasihi, tapi di balik daripada kasih itu ada udang di balik bakwan, nina ka deba me bage. Tapi kasih daripada Jonatan kepada Daud, dia mengasihi sebagaimana dia mengasihi dirinya sendiri. Enda kekelengen si murni dan nyata. Bage ka pe pembelajaren berikutna. Kita tentu ibabai uga makana kita selaku Moria GBKP, i ja pe kita hadir, kita membawa angin segar, i ja lit la payo, i je kinirsadan e nteguh adi kita enggo je. Lanai lit ergeng, lanai lit blok e, lanai lit enda grup e, lanai lit grup A e, lanai lit. Tapi kinirsadan e enggo teridah dingen terbukti. Semua itu kita lakukan karena apa? Palasta ngergaken kalak si deban. Kita menghargai orang bukan hanya karena prestasi hidupnya. Kita menghargai orang karena kita percaya kepada Tuhan. Kita menjadikan orang lain itu berharga di mata kita, apalagi di mata Tuhan, karena Tuhan mengajar kita sebagaimana Yesus mengasihi dan menolong setiap manusia yang percaya kepada-Nya. Itu adalah arahan didikan iman yang bertumbuh dan berbuah. Jadi i bas paksa enda, selaku Moria ka pe kita ipersingeti, i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. I bas kita ngergaken teman-temanta, ketika kita melihat kelebihannya, kai si turah bas? Adi Jonatan mereken persinget man banta, turah ate keleng bas. Adi ateta keleng turah bas pusuhta, berarti teridah pancaran ate keleng bas pusuh ndai alu perbahanen si mehuli nandangi kalak si deban. Tapi ketika kita bertemu dan melihat kelebihan orang, turah bas cian ate, ulihna kai? Perbahanen si jahat si lakoken dengan strategi si aturken kita erpalasken penampat Iblis man banta. E kap adina cian bas turah, tapi adi keleng ateta turah bas pusuhta, mbabai pengaturen Dibata ngajari kita untuk berbuat yang lebih baik lagi dalam memperlakukan orang i adep-adepen Dibata. Itulah hebatnya kuasa Tuhan menolong itu. Tapi adi bas si peturah cian, nembeh ate, si ngaturken kegeluhenta je Iblis. E maka si pilih, Iblis yang mengatur kita atau Tuhan? Jadi arah bahan PA Moria enda, ibabai kita kerina Moria, kekelengen Jonatan Kekelengenta pe lit bagi Jonatan. Sikelengi temanta bagi kita ngkelengi dirita. Siergaken temanta bagi kita ngergaken dirita. Kita hidup saling mengasihi, saling sierga-ergan, karena Tuhan menghargai kita selaku anak yang sudah Dia tebus. Berharga, bernilai ban dirita. Alu bage, teridah sada gegehta guna ngergai temanta manusia, e me kap rehna i bas pengajaren, i bas Dibata nari, payo sialoken, payo silakoken. Terpuji gelar Tuhan. E makana i bas kita ngikuti PA Moria lit enda nuriken kelebihen teman sebagai bentuk diskusi ogeken kami man banta. Kenca dung PA enda, tep-tep Moria nuriken kelebihen-kelebihen si idatna si lit i bas diri temanna, subuk i tengah jabuna, i bas gereja, bage pe i bas masyarakat. Kenca si e, tep-tep kalak notoken kalak si enggo iturikenna ndai gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan, arah kelebihen-kelebihen si enggo ibereken Tuhan man bana. Adi si pepayo nuriken kelebihen teman enda i bas PA Morianta, enda lit kang kaitenna ras PA Moria minggu si lewat, ya. Nuriken notoken kelebihen teman si erbanca ermulia Tuhan i bas kai si lit bas kita. Alu bage senina Moria i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, semakin sering kita melihat kelebihan orang lain, semakin bangga kita memiliki teman seperti itu. Semakin banyak kita melihat kelebihan teman-temanta, semakin terpuji Dibata i bas relasi pertemanenta antara sada ras si debanna. Terpuji gelar Tuhan. Ras pe selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Ikataken kami bujur melala Tuhan, penampatNdu ngatanken kami tetap bertumbuh di dalam iman dan pengharapan yang kuat kepada Tuhan. Kami nggeluh siajar-ajaren ras siergan, enda kerina palas pengajaren sialoken kami i bas Kam nari. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen.